Nyob zoo na, hnub no ces peb yuav mus koom lawv rooj tshoob na. Tus no ces nkauj zoo os. Rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no ces peb mus koom Pawg Lauj rooj tshoob na yom, ces yog tias leej twg xav nrog peb mus koom no ces nrog rau peb qab mus saib lom zem npaum li cas na. Ces no cov phooj ywg sawv daws, tsoom saib sawv daws tib si nrog peb mus koom seb lawv rooj tshoob hnub no nws lom zem npaum li cas thiab Hmoob yuav coob npaum li cas na. Ntawm no ces nws yog tij Tsheej lub tsev na, tij Tsheej lub tsev thiab niam tij nkawd lub tsev, peb tuaj movie rau nkawd thiab ces peb tuaj so rau ntawm lawv no na. Tom no ces coj nej mus saib os. Ces kuv lub maiv pom dub dub ne. Kab Ntsais, cas koj tawv lub kaus mom zoo nkauj luaj na, thiab cas koj ntxim hlub luaj li os. Hnub no ces mus noj tshoob yuav ntshe lom zem heev puas yog? Kab Ntsais, pom koj nyob no mas koj ntxim hlub kawg nkaus li os. Koj tsis tias kuv yeej ntxim hlub ua thaum ub los thaum me los lawm ho koj tsis pom los. Tus no ces yog niam tij Tsheej na. Npawg Tsis Nuj thiab Lis Ceeb thiab. No tij Tsheej na, tij Tsheej zoo nraug kawg hnub no. Peb ces hnav cov khaub ncaws no ces yog hais tias cov khaub ncaws tiag tiag, peb cov Hmoob cov ntiag tug tiag tiag na. Hais tias tsis tshua no no yom, ces peb hnav li no xwb. Hnub peb mus noj tom lawv mas no no kawg nkaus li lawm, tab sis hnub no ces nws ho tsis tshua no lawm na. Tom no ces yog tij Tsheej thiab cov phooj ywg sawv daws tsis nug na. Nyob zoo tij. Kuv ces tsis muaj mib tab sis mas kaw lus lam tau cas no. Nyob zoo na. Hnub no tuaj noj tshoob los no yog? Peb tuaj noj tshoob, tuaj noj tus Tub Looj lub tshoob. Ces hnub no yog ib hnub yeej tshwm rau movie thiab na. Hnub no ces thaij cov no xub tab ib yam li nws yeej tshwm rau movie thiab. Nej los ho soj qab hauv movie saib na. Ntawm na, ua tsaug na. Nyob zoo npawg. Ho peb lo lus rau kuv cov phooj ywg thiab seb. Nyob zoo rau txhua leej txhua tus yom. Thiab lub npe thiab xeem thiab. Tej zaum lawv kuj paub thiab tab sis muaj tej tus ho tsis tau pom tau paub yom. Nyob zoo na, ntawm no kuv yog Pov na, kuv yog Pov, kuv yog xeem Hmoob Hawj. Kuv xyoo no ces yuav muaj 30 xyoo nyob lawm na. Sab plaws no tau los ntsib nej saum Vij Suab tshooj YouTube no yom. Zoo siab tshaj plaws. Yog li hnub no ces peb pab pawg Kaub Nag toj siab ces peb ho, yog li kuv tus npawg Looj thaum nws nrog kuv movie ntawd na, ces nws ho, hnub no nws ho yuav poj niam los nws ho ua tshoob no ho caw tag nrho peb pab pawg nyob rau hauv Kaub Nag toj siab tuaj nrog nws koom rooj tshoob no ces hnub no peb ho tsis mus thaij movie lawm. Hnub no peb ho muaj ib lub sij hawm coj tuaj koom rau npawg Looj na. Ib ntsis saum no nej nrog peb mus seb peb yuav lom zem npaum li cas na tsoom phooj ywg na. No ces zoo siab tau paub koj na yom. Ntawd ces zoo siab kawg nkaus na. Hnub no peb tuaj noj tshoob ntawm tus npawg Looj tias nrog lawv kuj ua nam me ntsis no thiab yom, Kaub Nag toj siab. ces nej txhua leej txhua tus caum peb qab na. Cov no ces kuj yog cov nas ej tas li xwb na, tseeb ib co zoo nkauj kawg. Nyob zoo na, nej cov Hmoob, Hmoob Phiaj Kas na, txawv txawv. Ntawm no yog ib co poj niam los cov Hmoob no pem no ces lawv hnav cov khaub ncaws zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na. Nyias nyob nyias ib qho ces hais tias peb npe Hmoob ces nyias hnav nyias ib co khaub ncaws zoo ib yam, tiam sis mas nyias txawv nyias, nyias khaub ncaws nyias txawv nyias na. Hnub no ntshe yuav coob heev li lawm, pw pem no ib qho chaw lom zem kawg nkaus li os. Nug neb, nug tom ntej no me koj lub npe hu cas? Hu Lee los koj yug xyoo pes tsawg? Koj xib naj pes tsawg? 20 a? Ua, luv luaj li. Mob kawg nkaus na. Xees, nws muaj nws xees, nws muaj nws na. Tus muam no ces Tsheej Muas tus ntxhais. Koj foom ces kuv tsis tau. Nyob tau tsib muas lawm ho tsis pom koj. Twb nyob hauv, twb tsis pom Tsheej Muas me tus ntxhais zoo no mog. Tus no kawm ntawv xav los yog? Ob tug phooj ywg yog ob tug twg? Hais koj tus phooj ywg tom koj los ntsib nws ib pliag no. Nyob zoo os. Me Xeeb, koj xib naj pes tsawg? Koj lub npe hu li cas thiab? 20 a? Koj kawm lab pes tsawg os? Lab tas mas. Muaj tsawg xyoo lawm? Koj yog koj tias koj tab koj tias koj tib Tsheej tus ntxhais a? Cas hnav khaub ncaws khaj luaj li twb tsis tshua paub thiab os. Muaj lawm. Nkauj tshaj na. 13 tuổi mà có người yêu rồi chết thôi. Có người yêu á? 26 tuổi, 23 tuổi. Thua rồi. Lawv thiaj tuổi trẻ tài cao mà bây giờ hả? Koj niam tooj kuaj koj ib lub. Cas koj khaj luaj na. Luag ntxhi ntxhi kaum hniav tus yees xwb os ntuj. Ntuj zoo ntxim hlub kawg nkaus li na. Peb tsis tau paub koj ne. Paj Nag ntxim hlub heev na. Tus no ces tej zaum nej kuj paub paub lawm tsis hais ntau lawm thaij nej saib xwb na. Paj Nag koj sim ua ib lub ncauj nyaum nyaum yam hnub koj seb. Koj no, koj sim ua ib lub ntsej muag nyaum nyaum sob. Ua yam hnub koj ua rau kuv. Wb txoj kev hlub muaj zeb ci saum lub ntuj. Wb txoj kev hlub muaj zeb ci hauv hiav txwv. muaj leej twg mus txog, hiav txwv tsis muaj leej twg mus ti, yuav tsis muaj leej twg los txwv los txiav tau wb. Txawm txoj kev ruaj los txiav tsis tau wb, txawm wb lub cev yuav lwj ua av, los wb ob lub siab thiab txoj kev hlub tseem nyob ruaj nreeb li qub. Wb txoj kev hlub ntaus npaum li cov hnub qub. Wb txoj kev hlub ntaus npaum li cov xuab zeb, txawm yuav ua neeg thiab ua dag. Nyob zoo os. Nyob zoo na, lub caij ntuj no no lawm ces hnub no coj Nkauj Zoo tuaj yuav ib ce khaub ncaws Nkauj Zoo na. Koj puas zoo siab? Tsis pom qab tham lus puas yog? Ntshai ces nej txaj muag thiab. Thwm seb lub twg haum. Yuav lub ko thiab, yuav lub ko, ib lub thiab. Lub ko saib, saib cov khaub ncaws saum no, saib puas muaj ib zoo. Yuav ib lub ntxiv. Es koj twb tsis thwm lub ko koj paub tias puas haum koj mas. Tsis haum lub puas kam tuaj pauv. Nyob zoo na. Ces ib yuav khaub ncaws li no ces kuv yuav ib lub rau kuv thiab yuav ob rau Nkauj Zoo na. Yuav rau Nkauj Zoo kuv tam sim no ces yuav mus saib seb tag li cas nyiaj. Nej nyuj mas ke, koj yuav ob lub ko xwb, koj puas yuav lub ris hnav mas? Lub ris mas. Ib tug muam ntxim ntxim hlub, ib tug muag khaub ncaws ntau kawg nkaus no thiab. Tus muam koj nyob rau qhov twg os? Phiaj Kas na, ngay chỗ này đúng không? Ib tug muam ntxim hlub tuaj mais lub kuam no loj kawg nkaus li thiab. Tsis txaj muag li na, koj txaj muag los? No lawm thiaj paub hais tias tus muam ntxim hlub muag kuam no khaub ncaws no ntau thiab mas. Me koj yuav li no xwb los? Ntxiv thiab mas, ntxiv ib lub thiab mas. Koj puas yuav ris, yuav lub ris koj hnav? Tsis muaj sij hawm coj koj mus yuav los? Hle koj daim khẩu trang. Hle ib teg. Hle kiag mus, hle saib koj hnav ces koj nce zoo cas na. Koj ces tus muam los saib li cas nyiaj os. Ab, cas yus thaij yus twb txaj muag cas lawv yeej thaij yus txaj muag zoo li ib yam dab tsi na. Ngày nay thì nó chỉ có ua cas lub qhov muag liab liab na, tsis tau dab ntub puas yog? Li no, no txawm muab teev nyiaj seb. Me kuv tseem khuam xwb na, kuv tsis muab nyiaj hauv li os. Khaub ncaws ntau heev na. Koj tub muab poob nrag na. Yog mas. Ua ntshe dab tsi muab tu pov tseg.